रुको। अच्छा रुको, मेरी बात सुनो। तुम्हारा कमरा है ये तुम्हारा कमरा बेबी। तुम्हें कैसे पता? कैसे पता? आ जाओ तो। अच्छा रो नहीं। नहीं नहीं, नो नो नो, नहीं बेबी है मेरा। नहीं, अच्छा सुनो सुनो, कपड़ा ला के दूंगी सुंदर। मेरे बेटे को कपड़ा चाहिए ना, कपड़ा चाहिए ना, कपड़ा चाहिए नींद करने के लिए हो। ठीक है, मैं ला के देती हूँ। अच्छा सुनो, नहीं तुम्हें कैसे पता ये तुम्हारा? तुम तो बहुत ही शैतान हो गए भैया। तुम्हें कैसे पता ये तुम्हारा कमरा है? वो तो हमारा कमरा है। नहीं, तुम्हें नहीं मिलेगा। बहुत शैतान हो गए तुम। देखो मम्मी आ गई। अच्छा आप क्या करेगा अकेला? हाँ, यहाँ से चढ़ जा। तो यहाँ से चढ़ जा, चढ़ जा यहाँ से। भाई भी गया था अंदर, चढ़ जा दी। ले चला जा अपने घर। ले जी, सुन तो। ये बैठो, बैठो ये, बैठो ये। अपना ही हाथ खा जाओगी तुम। ये तो कितना सुंदर बेबी है, कितना सुंदर सा, कितना छुंदरू है ये तो। छुंदरू, ये तो छुंदरू है मेरो। शैतान बंद रहेंगे, शैतान है। गए। बच गया बेटा। ओहो, बच गए। बहुत जोर से गिरते हम तो। अब गिर गए तो, गिर गए तो बेबी। गिर जाओगे तो आओ फिर। ओह ओह, गिर जाते। आओ तो, आ जाओ, गोदी आओ मोची की। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देख बाबू गिर जाएगी। बाबू का पैर फंस गया है। नहीं नहीं, आ जाओ आ जाओ आ जाओ। छुंदरू छुंदरू। चलो मम्मा पास चलो, जाओ। छुंदी छुंदी। हाँ जी हाँ जी हाँ हाँ जी हाँ। शैतान बंद रहो। ओ हो बहुत शैतान है, हमने बोले।
if we could plan it out? Cabo for a week, Paris for a day, wee. You can come and be my babe, you can see what a gentleman I am, yeah. What if we could plan it out? Party in the streets, like the golden days at the beach. Family buzzing in my air like a bee. Maybe you could chill. All this stuff I have up in my head, I just wanna do. Maybe if you come then you can hang, you can meet the crew. We could even chill out at the park like we did in school. Take you back to when you was a kid, everything was cool. Hope you never lose track, life's a little hard when you're not home, yeah. Yeah, I've been going and going, but still on my own, yeah. I'm a soldier, I fight for what's right, so my heart's just been fighting for you. What more can I do? I just wanna put you in a box like some... Keep you to myself, you know I don't wanna share no options. If I finally tell the truth, then I'm telling it to you. What if we could plan it out? Cabo for a week, Paris for a day, wee. You can come and be my babe, you can see what a gentleman I am, yeah. What if we could plan it out? Party in the streets, like the golden days at the beach. Family buzzing in my air like a bee. Maybe you could chill. 안녕하세요.